ZCMP Timor-Leste, protesaun ba feto no labarik iha Timor-Leste. Ita hatene ka lae, feto no labarik sira iha protesaun espesiál iha Timor-Leste. Feto no labarik sira hetan protesaun espesiál husi família, Estadu no sosiedade, tanba feto no labarik mak kontinua vulneravel iha sira-nia família, sira-nia komunidade no sosiedade. Feto no labarik kontinua hetan diskriminasaun no violénsia oin-oin husi sira-nia membru família, komunidade no sosiedade. Hahalok saida de'it mak konsidera nu'udar asaun violénsia hasoru feto no labarik? Asaun fíziku mak hanesan tuku tebe, rakut, buti, riba, halo abortu, oho no seluk-seluk tan. Asaun seksuál mak hanesan obriga ka uza forsa kaer ema nia órgaun seksuál ka halo relasaun seksuál ho feto. Asaun psikolójika, bandu, sulan, hotar, trata, ameasa no seluk-seluk tan. Asaun ekonomia, bandu labele asesu ba servisu, la fó osan ba feen no seluk-seluk tan. Kuandu feto no labarik sira hasoru situasaun sira iha leten, saida mak sira bele halo atu hetan tulun? Ida, informa ba ema seluk ka família ne'ebé besik liu ita no ita fiar. Rua, informa ba autoridade lokál. Tolu, informa ba autoridade polísia ka prokuradór. Haat, informa ba instituisaun sira ne'ebé halo asisténsia ba feto no labarik. Ita mós bele kontaktu ba polísia VPU sira, ka instituisaun sira ne'ebé fornese asisténsia legál tuirmai. Projetu ne'e realiza ho apoiu fundus husi Embaixada Kanadá iha Jakarta, Indonézia.